Udah bego. Capek gue udah semalam bego. Udah. Napas gue bunyi ngek. Hebat bos. Pakai joget-joget. Yang joget juga lihat dulu muka kayak gimana. Yang mukanya ganteng boleh joget. Lah, kalau saya bos, Muka lu kayak papan penggilesan pakai joget. Lah geradak amat bang. Lagi ya elah. Lu nggak lihat setelan gua apa? Lain kalau begini. Orang kaya. Orang kaya. Iya, iya jelas. Lain sama saya. Lah, lu nggak tahu itu terminal punya siapa? Wah, udah pasti punya abang. Gua nanya sama lu tolol, itu punya siapa? Mana gua tahu? Tanya Pak Lurah no, tahu. Gua aja baru datang tadi sore. Lu tanya. Itu kalau orang kaya jalannya gitu ya, Bang? Orang kaya. Gimana jalannya, Bang? Lah. Lah. Gua bakal gak boleh denger gendang. Orang kaya. Orang kaya jalannya gitu. Lah iya. Lah kalau kampung saya mah orang lagi kepet. Orang kaya mah kayak gini beda. Makanya kalau hidup tuh jangan susah, betah banget Roman sama susah. Lah emang udah keturunannya saya mah, Bang. 2014 hidup mah harus ada perubahan. Lah saya juga pengen berubah, nggak mau jadi tukang Lu anak bertahun-tahun bawahan. jadi asisten gua mulu. Iya, tukang nagihin duit. Emang lu mau kaya? Mau, ajarin apa, Bang? Ajarin Kalau saya. lu Bang. mau kaya mah bilang sama gua, gua kasih resepnya. Wah, ini namanya bos yang baik nih, Lah anak gua. iya dong, gua mah Ada resepnya, Bang? ada resepnya. Resepnya gimana? Sekarang rumah lu ada di mana? Rumah saya ada di Jakarta Timur. Jakarta Timur. Iya, taman ini. Taman Mini. Iya. Iya gampang. Lu punya duit 20.000 nggak? 20.000 ada. Nah, dengan duit 20.000 itu bisa kaya. Lah, ntar dulu. Lah gua. 20.000 kaya, mana bisa? Saya punya duit 20.000 punya, bisa kaya. Caranya Bang gimana? 20.000 bisa kaya, rumah lu di Taman Mini. Rumah saya di Taman Mini. Sekarang kalau rumah lu di Taman Mini, lu naik angkot jurusan Ragunan. Wah, saya ngangkut ke jurusan Ya. Ragunan. Paling 10.000. 10.000. Sisanya tinggal 10.000. Sisa 10.000. Nyampe Ragunan lu beli tiket. Wah, saya beli tiket. Cuman 5.000. 5.000. Masih ada 5.000. Masih 5.000. Begitu lu beli tiket, lu masuk ke Ragunan. Wah, udah masuk Ragunan, ntar saya kaya deh Bang ya. Kaya dah tuh lu. Lu tinggal milih mau kaya apa. Kaya mah gampang, cuman duit 20.000 doang. Iya, kayak Pak Lurah punya mobil, punya rumah gitu, ntar kayak di sana masuk Ragunan Lah. tinggal milih. Di Ragunan mah lu pilih mau kaya monyet apa kayak babi. Lu bingung-bingung banget. Bilang pokoknya. aja lu kayak monyet, mirip monyet, lu ke Ragunan. Kaya kan? Orang mengajarin yang bener. Lah, kurang bener bagaimana? Kayak orang sini nih, orang sini mah baik-baik. Baik bagaimana? Lah, tadi saya sebelum sampai sini saya sarapan bubur di sono noh. Oh, lu makan bubur di sono? Saya makan bubur ayam. Enak. Baik buat Bang. Baik. Baik. Saya lagi lapar, saya bilang, saya, Bang, bubur ayam mati ya? Iya. Baik, kata gue. Iya, Bang. Iya, dia nanya sama saya. Iya, terus? Bang, kasih kerupuk. Lu Nah, saya jawab? bilang, kasih, makan bubur ayam mah nggak pakai kerupuk, nggak enak, Iya, Bang. Saya emang. bilang gitu ya. Betul. Kata dia, kasih kacang. Ah, enggak, ntar saya jerawat. Iya, sakit gigi. Sakit gigi. Terus? Kata dia, kasih sambal. Kasih dah dikit. Iya. Iya. Terus? Kasih ayam, Bang. Nah, saya, kasih, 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 kasih. Ya Wah. begitu. Berarti lu sekarang udah kenyang dong? Ah, Berarti lu sekarang udah kenyang? sampai gini hari belum dianterin bubur. Ah, lu bagaimana sih? Makanya saya heran satu baiknya. Lu kan makan bubur depan. Makan bubur saya di sono. Ditanya sama tukangnya. Tanya sama tukang bubur, saling baiknya nih orang sini sama tukang buburnya. Nanya apa? Bang, kasih kerupuk. Iya, Saya bilang, kasih. kasih ah, makan bubur ayam nggak enak pakai kerupuk. Kasih? Kasih sambal. Iya. Jangan antar pedes. Terus? Kasih kajang, kagak antar jerawatan. Iya. Saya bilang, kasih ayam bang. Kata saya, kasih aja, kasih, enak, enak, kasih, kasih. Ya berarti sekarang udah kenyang makan bubur pakai ayam. Lapar. Lah itu tadi dikasih ayam? Lah kasih ayam, ayam di daging ayam, kayak di bubur gua dikasih ayam. Ini. Lu jadi bayarin ayam. Eh iya, enak, Bang. Bubur saya mana? Lah, kan dikasih ayam. Mana? Oh, nah, ayam lagi matokin, buset, bubur gua lagi dipatokin ayam. Kutuk, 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 kutuk. Elok saya berantem, Bang, sama ayam makan gara bubur. Pantes aja miskin, Bu, bloon. Lah, emang kalau kaya harus pinter? Kalau orang kaya mah harus pinter-pinter sini lu. Iya, ayo, caranya gimana? Saya mah pengen buat kaya, jadi pesuruh Iya. kagak mau, Bang. Sekarang lu gua tanya, Apa? 2 tambah 2 berapa? 2 tambah 2 4. Pinter berarti. Hebat saya, buset, saya 7 tahun, Bang, di SD. Lah, jadi tolol amat lo. Lah, orang-orang 6 tahun, 7 tahun bangga banget. Kelas 6 gurunya saking sayang sama saya, jangan, udah, jangan lulus dulu, katanya, lu sini aja ya. 2 tambah 2 berapa? 4. Nah, 4 dikali 2 berapa? 4 dikali 2 8. Tolol. Pantes susah, Bu. Perasaan gue jadi orang bego, bego amat ya. Ulang lagi, 2 ditambah 2. 2 ditambah 2 berapa? 4, Bang. 4 dikali 2. 4 dikali 2 berapa? 8 tuh, bocah juga pada sekolah. Tolol. 4 dikali 2. Jadi berapa? Jadi 6. Ah! Sekarang begini. Ini nggak pada sekolah. Nih yang bego lu apa gua nih, Bang? Orang kaya. Lah, orang kaya lu. Sekarang begini. Lu punya kambing 4. Saya punya kambing 4. Dikali ada 2. Dikali ada 2. Jadi berapa kambing lu? Dikali ada 2. Apa nih ya? Ya, bego. Lu punya kambing 4 Iya, nih. saya ngerti. Ada banyak kambing 4. Iya. Nih punya kambing lu di sini 4. Iya. Nah, dikali ada 2 no lagi mandi kambing lu. Ini kali yang mana nih? Kali yang ngoyor. Orang kaya. Orang kaya bego. Orang kali, buset kali ada airnya. Bukannya kali yang tambah-tambahan. Lah, gua mah kali. Mampus angguran lu, Bang, malam-malam. Lah, kambing dikali 2 dikasih tahu saya. Ya, bener dong gua. Lah, bener, kalau kambing dikali 2 mah yang satu ngayang, satu dikali, yang 2 dikali. Lah, 6. Sini lu. Saya pengen buat jadi orang kaya, saya pengen diajarin Iya, sama dia. sini. Ayo, Lu masih mau kaya? Masih. Ini duit berapa duit? 50.000. Hah? 50.000. Ya, ini bodoh. Berapa, Bu? Ya, nggak kenal duit semua nih, orang susah. Lah, jadi orang kaya belagu amat, Bang. Ini 50.000, Bang. Tuh. Ini yang bener 200.000. Hah? Dari mana ceritanya 200.000? Sekarang ini berapa duit? 50. Ini berapa duit? 50. Jadi berapa? 100. Nah, ini berapa duit? 50. Ini 50. jadi berapa? 100. 100 tambah 100? 200. Nah, kan? Jadi 200.000. Perasaan orang bego Jadi gua ini tuh berapa duit? 200.000. 50, bego. Kagak kenal duit. Lah, tadi abang bilangnya 200.000, Bang. Siapa yang bilang? Lu tadi ya, itu bilangnya ini duit 200.000. Ya, ah. Iya. Ini 50, ini berapa, Tong? Itu bocah tahu ini 50.000. Eh, gue tambah bego aja nih udah. Pantes aja susah, Bu. Bukan tambah pinter gue ini. Sekarang ini, lu mau nggak nih duit? Mau. Lu mau duit? Mau. Ada syaratnya. Syaratnya Nih, apa? Ya. Ini duit gue taruh sini. Ya. Biar nggak kabur. Itu duit. Ini duit lu ambil dengan syarat maju 3 langkah, mundur 3 langkah. Lu ambil tuh duit. Lah, susah amat ngambil duit gocap Lah, ya. cuman maju 3 langkah. Jadi saya kudu maju, Maju 3 langkah, kah? mundur 3 langkah. Jadi dapat duit. Iya. Eh lah, gampang, Bang. Maju. Aduh, biar kelihatan. Biar kelihatan. Ya elah, bocah recet amat ya. Nih, Bu, ya. Nih saya buktinya ya, Bu, duit saya taruh di atas bangku. Nih, Iya, lumayan 50.000, Bu, 50.000 bayan. Ya. Iya. Dengan catatan maju 3 langkah, mundur 3 langkah. Maju 3 langkah, udah 3 langkah. Iya. Iya, hitung ini. Gua yang hitung. Ayo. Eh, terbang, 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 Bang. Ayo, gua. Ayo. 1, 2, 3. Dapet. Ya, kan mundur dulu 3 langkah. Itu baru maju. Mundurnya 3 langkah. Maju. Mundur 3 langkah. Mundur 3 langkah nih. Ya. 1, 2, 3. Ambil. Lah jauh. Pantes aja Bu, orang susah. Lah gue suruh maju 3 langkah, mundur 3 langkah, lah bagaimana? Nyampe Bang, kagak nyampe. Ini dia. Udahnya jelek bodoh. Lah abang coba yang pintar bisa. Nih, Woyo. Lu lihat gua. Kalau kagak bisa buat saya ya. Iya. Bener nih? Iya. Ayo saya ngitung. Hitung. Ayo, 1, 2, 3. Maju. Maju, mundur. Mundur. Iya. Ayo, hitung. 1, 2, 3. Nah, kan? Dapet. Aduh, lu kok jadi dibego-begoin sama 1, 1, 2, 3. Iya. Mundur. 1, Nah, 2, terus 3. Ambil. Iya, nyampe. Orang kaya. Tadi dapat duit makan bubur sampai enak itu atuh. Kagak jadi lu dapet duit. Deh. Ya enggak? Hebat ya. Gua mah orang kaya. Mantep. Lalu mikirin apa? Bingung? Mikirin 3 langkah. Lah gua jadi dibego-begoin sama 3 langkah. Oh, lu masih penasaran sama duit gua? Penasaran, penasaran. Boleh. Masa lo kagak dapet 50.000? Iya. Sekarang nggak pakai maju selangkah 2 langkah. Gimana caranya? Nih, ya Bu, saksiin Bu. Nih duit, saya taruh sini. 50.000. Iya yo. Saya tutup. Tuh, lu ambil caranya bagaimana? Tapi jangan pakai anggota tubuh lu. Jadi itu saya nggak boleh kenain tubuh badan saya? Iya. Nah, lah hari. Katanya mau kaya lu. Hari. Nah, injil bilang 50.000, 25, 25. Iya. Ntar gue bagi lu beli rokok. Nggak boleh kena tangan, nggak boleh. Nggak boleh pakai anggota tubuh lu. Ya. Gampang gue colek. Iya dong. Tuh. Itu lu ngapain? Lu gue colek lah. Lu mau ngapain? Nah, ini ngangkat ini. Pakai apaan? Ini ke gambang. Pakai gambang? Iya. Yang megang? Tangan. Anggota tubuh bukan? Lah anggota tubuh ini. Nggak boleh. Kan kata gua nggak boleh pakai anggota tubuh. Tar dulu, jarin. Mana Nggak yang boleh pakai tubuh bocah lu hidungnya sendiri. mana yang macam Ayo. ya? Mana ya? Ayo. Gimana caranya ini kromong kagak boleh nyentuh? Nggak boleh nyentuh? Nggak boleh. Gua tiup dah. Emang lu kira balon? Lah kagak bisa, Bang. Nyerah lu. Lah nyerah namanya itu pakai tangan dicongkel, pakai besi, pakai gambang, pakai kena tubuh. Lu berarti emang dasar bodoh. Nih, lu nyerah. Nyerah. Ini 50.000. Iya, saya tahu. Nih, gua nggak bakal ngambil duit, nggak bakal nyentuh ini. Lo sakti amat. Lah gua Abang bisa ngambil duit 50.000 tanpa nyentuh nih. tanpa nyentuh kromong. Wah hebat juga. Coba Nah. siapa tahu ajarin saya. Nih, pakai mantra. Wah hebat. Iya dong. Hey. Dajandes, jajandes. Jajandes, dajandes. Wah mantranya cakep Iya. nih. Ada janda lagi kepedes. Lah banyakan makan sambal kali itu janda kepedesan. Hup. Huh. Hop, Bang. Hilang. Udah hilang nih. Lalu nggak percaya? Penasaran ibu ya. Lah, iya. Dia benar-benar sakti kagak nih? Lah. Coba. Lah, tuh. Ya enggak? Lah itu Oh, diambil. Lah, kan gue bilang boleh ngambil duit, kagak boleh nyentuh kromong. Ini nyentuh kromong saya ya? Yang nyentuh siapa? Lah saya. Lah gue mah kagak. Deh, dibego-begoin lagi deh gue mah dah. Udah bang. Lu kan asisten gua. Iya bang. Abang kan sering minjem-minjemin duit. Iya. Nih yang susah ditagihnya, Po Munaro susah buat bang saya tagih. Munaro emang belum bayar? Belum bayar bang. Bener-bener. Iya, dia udah utang sama abang kan 20 juta. Iya. Masih belum bayar sejuta. Wujud. Masih 19 juta lagi. Udah, kalau begitu Iya. mendingan sekarang lu tahu rumahnya kan? Tahu, ayo kita ke rumahnya. Anterin gua. Iya bang. Bawa catatan. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah yang menjawab saya salam saya, mudah-mudahan masuk surga. Untuk ibu-ibunya yang nggak menjawab salam saya, mudah-mudahan lakinya pada kawin lagi. Nggak amin ya, Bu, ya? Iya, apa kabar warga Pegangsaan 2 baik? Lah, Romana angin kenceng amat ya. Takut ngongkong kita. Selamat malam, Bapak Lurah, Bapak Dimas, Bapak Babinsa, Bapak aparat, semuanya yang berada di Pegangsaan 2. Selamat bertemu bersama penampilan lenong dari Jali Putra. Hasil kerjasamanya Dinas Budaya dan Pariwisata Provinsi DKI, Pak. Jadi kita bisa nongol di sini. Ibu, apa kabarnya semua? Ibu baik? Alhamdulillah, mudah-mudahan kalau kita dikasih rezeki umur panjang kita bisa ketemu lagi ya, Bu. Sebenarnya saya lagi sewot banget, Bu. Kalau ngeliat ibu-ibu di sini mah kayaknya sejahtera sejahtera banget. Saya mah, Bu, di TV punya pacar Mandra. Di sini punya laki Udin. Duitnya kagak, hidung doang gede. Kalau mikirin begitu sewot mulu jadi perempuan ya, Bu, ya. Ibu sewot nggak? Kalau laki-laki orang sini mah kagak begitu kali ya, Bu. Laki saya mah, Bu, habis makan tidur, habis tidur dia makan, makan tidur. Kapan kerjanya tahu? Up, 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 up. Biarin, biarin dia begitu kayak togok. Eh, lu ngapain bangun tidur lagi ajret-ajretan di situ? Gua menyanyi di sini, gue berharap Bapak Lurah kek, dari Bapak Kapolsek kek yang ngibing. Eh, yang keluar ini togok. Kalau lu mau ngikut joget, lu permisi dulu sama sang biduan. Kan ada sang biduan di sini. Ngomong! Legak, legak lu. Ngomong. Ngomong. Lu di sini disuruh ngomong. Ada Pak Lurah, masih ada dari Bapak Kepolisian, Bapak Tentara, ada warga Pegangsaan. Ngomong, lu ngomong. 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 Orang mau kata sambutan dulu. Lalu ngapa? Tuh, orang mah apapun yang diperbuat, apapun yang terjadi itu tergantung amal perbuatan. Gue mah dari tadi mic hidup aja. Ngapa mic lu itu? Bang, tukang sound mana ya? Bang, ini mic dia mati ngapa, Bang? Halo? Hidup? Swallow, swallow. Hidup. Nah, ngapa kalau dipegang lu mati sih, Din? Le, le. Cek, cek. Ini 1, 2, 3. 2 bangka. Hidup itu. Ah, elah. Tuh, Bu, punya laki mana jelek, Bu. Mau makan ati banget, Bu. Ngomong-ngomong di sini kalau tuker tambah yang begini berapa duit, Bu? Gua apes banget orang Betawi punya pasangan kagak ada yang bisa menggah pisan. Orang mah kayak Pak Lurah no, mukanya licin. Punya laki udah kayak areng gosong banget. Bang, lu kalau gue coba, lu kalau gue perhatiin kayak bapak mana dicogol kayak gitu. Lu kalau gue perhatiin kayak si Wakmal, Bang. Gue baru nge laki gue kayak dia. Kayak ngomongin laka lu. Laki, laki. Laki kalau laka mah lalu lintas dan kecelakaan, laka. Laki dibilang hitam. Emang? Laki dibilang harang. Areng. Pak Lurah mah ketawa, mukanya klimis juga. Kenapa? Make apa juga dia pantas lah kalau gua. Eh, Pak Lurah mana? Pak Lurah, bapak dari kepolisian. Mukanya memancarkan cahaya surga karena tiap hari kena air wudhu. Lah lu, Gua asa beduk subuh bungkel, beduk isya bungkel. Gua suruh sholat narik selimut. Kapan sholatnya lu? Kemarin gua dulu salah air. Lalu ngambil air apa? Gua pencet orang lagi tidur masih merem. Perasaan gua air gua buat wudhu aja. Lo nggak taunya? Lu kencing. Lu jorok sama si Bang. Anak habis makan jengkol bau. Makanya jangan suka jelek-jelekin laki, kalau mau dijelek mah biar Lah, aja. lu gua lagi kencing apa lu wudhu di situ? Ya lu kencingnya kagak melihat-lihat dan ngasur aja. Garangan aja lu. Makanya jangan sembarangan. Gua Itu juga biar orang miskin, gue mah tahu rukun istinja, pakai adat istiadat, gue mah pipis juga mah kayak lu. Ya kalau udah kebelet mah gimana lu mah bisa ngecas di celana? Nih, di sini lagi ada festival lenong, lenong keliling, Bang. Iya. Makanya tadi Bang Burhan kan bilangnya pesanggrahan, Ini kam katanya ini kam- pegang. Ini sejarah gua di sini. Waduh, Ini nggak pada tahu. Gua lama di sini. Lu lahir di sini, Bang? Keder. Wah, lu kagak pernah makan bakyak lu ya? Gua pikir gua lama di sini, kirain lu lahir di sini. Makan bakyak emang gua rayap makan bakyak. Lah, Ini kampung jengkal. Waduh, yang makan jengkol tahu bener. Lu kampung orang dipeslet-plesetin. Ini kampung jengkol, kelurahannya kebangsaan Indonesia. Bangsaan. Kelurahannya jangan pegang dulu, kelurahannya pegangsaan, pegang. Jangan pegang dulu. Jangan pegang dulu, gua lu cekel. Lu jangan pegang dulu. Baru jam 5 juga. Bang, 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 bang. Kain gua lu tarik-tarik nih, tinggal sepotong kain gua tuh habis tuh. Gua beli utuh. Nih gara-gara lu nih jadi perempuan. Apa lu yang nyuruh, Bang? Lu mau ngapain? Gua mau nyayur. Oh, no, kain gua gadein, lalu pakai yang sebelah gua potong. Emang Biarin gua kebangetan lu mentang-mentang gua ngebetin kain gua lu potong lu gadein beli ninjo. Pakai topeng gua. Lu ntar cantengan lu. Jerat-jerat sembarangan aja. Jangan suka nganu menghina laki di depan amam. Saya mah kagak menghina, Bang. Saya mah lagi sirik sama orang-orang senior, orang kampung jengkol. Sirik itu dosa. Tapi kan saya siriknya nggak sirik negatif, Bang. Maksud saya enak orang-orang sini mah lakinya pada kerja, punya tanggung jawab, nggak kayak abang. Nah makanya lu usaha dong. Ngapain jadi perempuan? Waduh, waduh. Gua apa dia ya? Heh, yang ngomong gitu akhir harusnya gua. Lu jadi laki-laki makanya usaha. Gua udah usaha. Gua dapet secekel habis, dua cekel habis. Itu duit. Buat beli senimpi-senimpi tipip nih. Apa nih? Beli apaan sih? Selipitip nih yang buat di merah-merah ini. Lipstick. Iya begituan. Apa ada lagunya, Bang? Buat kamu bibir ini ku merah-merahin. Kan Iya. buat laki juga. Buat kamu bibir ini ku bedak-bedakin. Kan ada lagunya. Iya besok gua beliin lu bedak pucung lo. Ntar gue cakep, Bang. Lah kayak lutung dah. Bisa bini gua kayak lutung. Lu mau bini bukan dicakep-cakepin. Ilah, lu mau dicakep nggak bakal jelek. Jadi gua tuh nggak ada saingannya. Buset, buset. Ya, iya. Udah. Buset. Udah kayak acel lu. Iya lo. Mendingan gini. Apa? Kita kan keliling udah kemana-mana. Udah keliling-keliling. Kita hibur nih Pak Lurah. Pak Lurah Didi. Udah mesen dari belakang sama gua. Pak Lurah? Iya. Emang lu kenal Bang sama Pak Lurah? Enggak kagak. Lu kayaknya akrab amat. Sebagai manusia walaupun tak kenal, Oh, harusnya tapi ketemu. kalau kita sesama muslim kita Nah. bersaudara ya Bang ya. Tak kenal maka sayang. Tak kenal maka tak sayang. Jangan, mesti sayang juga walaupun tak kenal. Oh, berarti biar nggak kenal sayang. Sesama maut. Umat. Iya, umat. Lu balik-balik. Mulu dia. Salah mulu jadi bini lu, ah susah buat diaturnya. Mulut lu yang ngomongnya salah. Terus kita ibu juga malam bapak keamanan, bapak polisi. Udin, malu-maluin orang Betawi lu, Din. Bapak polisi. Ini ngapa? Makanya dia dempet-dempet sama gua. Ngapa setoring mulu sih? Kemarin Bapak polisi. Iya. Terus bapak bapak babinsa. Bapak keamanan Babinsa. sini. Keamanan. Ini ngapa sih ngaung mulu ya? No bang, padahal di sana operatornya. Operator ngapa jadi? Operatornya di depan abang, di depan. Oh, udah suruh tahu gue depan. Kenapa tapi yang bilang ah? Bang, ini emiknya Bang Udin itu biar bunyi setoring terus. Ah, ah. Ah, coba ini meku jangan dibuka selong, setoring. Ayo kita ikut Nyanyi dulu lagu apa, warga Bang? sini. Lagu apa, Bang? Lagunya mau apa? Ah, ah. Itu namanya Amandel. Kalau nggak lagu itu bang yang sekarang lagi ngetren Apa tuh? Sakitnya tuh di sini yang goyangnya goyang dumang bang. Di mana sakitnya? Ya, ini gue udah tahu duluan. Apal banget ya bang bocah Iya, ya. jalan sakit ini tahu sakitnya di sini. Padahal dia kagak tahu apaan yang sakit Tahu ya. sakitnya apa yang dirasakan.